What's up? Ovdje ponovno Diledo HD, sa vama Dino i Leo. Igrat ćemo Survival. Htjeli se oba dva ispričati jer u prošloj epizodi prekinulo se snimanje i nismo se pozdravili na kraju, znači to nam je žao. Oprostite, neće se ponavljati, obećajemo, možemo sada krenuti dalje. Sada radim ugljena. Znači stavite samo 2 drveta, dobite ugljen, to vam je cijela šema. Hvala vam na lajkovima, subscriberima, komentarima, to ću vjerovatno na svakoj epizodi ponoviti jer to nam strašno puno znači. Sada ću napraviti jednu sjekiru. Znači bitno vam je da radite te materijale, poslije ćemo se obući u metalno dijelo cijelo. To je lakše znači od dijamanta, dijamanta se dosta teško nalazi. Sad idem malo kopati. Danas će možda i, ne možda nego vjerovatno, će ići epizoda moja na kreativu. A to će biti da ću vam prikazati, ne znam, kako duplirati stvari na Minecraftu, nešto tako. Ili ćemo početi raditi neku malu kuću, veliku kuću mislim. Ili ćemo prezentirati neku mapu. Vjerovatno će ići mapa, nisam siguran koja. Kuć survival Minecrafta. To će vjerovatno igrati Dino. Šta sada? Koji je naš svjetlo? To vam bude možda. Ušao se onda i gasa svijet. A ne, vjerovatno se gasa peć. Sada ćemo pomoću ugljena i štapića ćemo napraviti, mislim, baklju. Vani je kiša. Kiša pada, hvala nam sto. Moramo napraviti jednu baklju. Par baklji. Dobili smo 8 baklji. Sada ih malo stavimo u kućici. Imam svjetlo. I to je to. Sada idemo dalje kopati. Kamen. Za kamen mač. Tako dalje. Jedan dan će vjerovatno ići kviz. Znači dok ćemo navršiti tu negdje količinu od 100-200 lajkova, onda... Subscribe. Mislim na Faceu 200 lajkova. Onda i, znači, ne, 100 lajkova i 100 subscribera, onda ćemo početi s tim nagradnim kvizovima. Znači čim prije se subscribete, velite drugima, onda lajkate i na Faceu i onda čim prije to bolje za vas jer uvijek imate mogućnost osvojiti neku nagradu. Prva ćemo vjerovatno biti majica od Diledo HD. I sponzore još uvijek tražimo, znači samo pišite u komentari i to. Ako neka osoba baš želi, može ona biti osobni sponzor. I to je I pronašli smo neko zlato. gdje imam metal, a njega možemo razbiti samo pomoću, mislim, ovog kamenog krampa. Moramo napraviti kameni kramp da možemo metal razbiti. Ali do tada potrošimo ove kamene, drveni. Snimat ćemo i to što sam govorio da ćemo ubaciti mapu, to se radi vam vrlo jednostavno. Skinete mapu s interneta, ukucate kreni, onda postotak, procenat, bilo šta updata, pa ponovno postotak, procenat, klik, Minecraft, saves i ubacite mapu i igrate na njoj ništa ovako. Možda ćemo prikazati video, ne znam, vidjet ćemo. Vaše želje su nama na usluzi. Sada ćemo napraviti jedan kramp, kameni kramp.
Ali napravimo i dva, za svaki slučaj. I htjeli bismo napraviti kao neki logo. Znači u logo mislim to za profene, to ćemo možda objaviti nagradnu igru, znači napravite nam logo i možete osvojiti, ne znam, 100 eura. Prilike. To ništa ne objećajem. Nisam ništa objećao, da se razumijemo, samo kažem. Šta se to bilo? Sad nas je udarila mubija. Ovo još nisam doživio. Ovo je nešto novo. Znači, bože ljudi, kako je ovo dobro. Malo kopiram. Onda ćemo pojesti jabuko. Znači, Da se brže opravimo. da znate, Minecraft je ekstra igrica. Ekstra. Evo. Idemo opet kopati. Da uzmemo taj metal. Da ćemo moći dopraviti metalni oklon, kacigu, cipele i tako. Znači, odjevni sastav, znači, odjevnu ruku od cipele i to je jako bitno. Treba mnogo zaštite od zombija. Creepera. Ako vas, na primjer, jedan običan zombi vas mora udariti, ako nemate oklop 5-6 puta da 5-6 puta s oklopom, svim oklopom vas možda 40 puta možemo. Ovisi koji je oklop, znači drveni, mislim kožni, onda su slabije kvalitete od ostalih. Najveći neprijatelj na Minecraftu svima nam je Creeper. Njega baš ne volimo susresti, par puta kada još nismo snimali smo napravili veoma elegantne, lijepe, luksuzne kuće i on se pojavi unutra. Malo smo ga pecnuli slučajno i cijela kuća je ošla u zrak. I još malo nafarmamo kamenje i moći ćemo napraviti sjekiru, železnu. Znači, ljudi moji, to je bilo to za danas. Lajkajte, subscribeajte, komentirajte, pozovite druge prijatelje. Imate u opisu videa stranicu FBA, Bandicam koju ćemo stalno najavljivati. To je bilo to. Danas sam s vama bio Leo i Dino, Ćao, čao! čao.